Hook berklainai khajani takhuk tini songkisa nangkomani kok salainai phiaba koimong tongnai ani 5 minute video na kisa khari oi khakasang bai naile jabadi tamani bagi hamarani ni question ni uttor oram mannai kok philrina ni bagi ang phaika khajan takhuk now samani tongmani mulching rijak hook baro bahaike tuiri nai mulching rijak hook baro tui haika niribo nai ri khajan takhuk bahaika tuiri আর পরে ও ফান তলাও সারসা সারসা বেরি মানে ববো বনবো ফুনংনানি চাটিও গই নাইনে খাজানি তাকো তাবো নাইদি ফানতক থাংনাই মার্চ মাসনি 10 তারিখ আং ফাইমানি তিনি অর এপ্রিল মাস হ্যাঁ এপ্রিল মাসনি 2 তারিখ আং ফাই সকপাই জাগর এপ্রিল মাসনি 2 তারিখ ইংকা নাইদি মাস কাইসা বাই ফানতক বুসুক তরি থাঙ্গা bahai ke hamkha tui mas kaisa ni oklogo rina ni jora ongkha abo nung nukha bahai ke tuiri tai nukha kubung kha kaijak kisa bungku kha phia ba obo one time ni bagai dakti na o phanto kheto na phui khibina ni bagai war o kaina ni chengkha kuwa gya jat nokbar kotor kotor phainai tabo kuwak nai ko ninang nai ninang kha kuwak nai ninang khlai yarung chonai yarung so khlai bemar habnai fungus habnai fungal bithi mari nai boni bagai dakti bithi wati ni sele bono kaso sokmane hamo hai hinoi tama khlai kya wakai khaka inke tabu nai de khajan ta ko tui ko plungkhari ka tui phiogi rohma jat lama botong nai inke tabu chung biskanga taibu kok salai nai bathai to ko plungor ro nung nai bathai no gan thai thuisu bathai koblung tongo khajani takho blai kobung ni bagai bathai ro nukjak thai nai de ko ro bathai koplung nai di kolak jat omo kolak jat kolak bathai nai bathai koplung phangsa bu phangma ser kat tui rok tai sersa ro gong ni thangka khajani takho inga sungta mone kok salai nai tuiri ma to nukha tuirani thangnai dakti tui ma faran nai na o drain ni tui dakti frana ne bagai outline narigna nango khajan takho hai ekale phanto ya phanga tui kosomui tongka ingkale phanto ya phanga fungal nangnai krimi habnai tai kabangma bacteria habnai boni bagai bacteria tai krimi yarunga habia jat tai fungal ta khaisok habia jat o tui no dakti kosore khibirina nangnai khajani takho nini phanto kheto belaika hami phaika phiaba phanto kheto hamphano phanto kheto bemar hamnani kalaite tesi atkasa naidi sosop theipai thangi mano aboni bagai kabangma kok tongo khajani tako shudu khaijok ba phangal nangmani ya nini chotrak nangmani ya o jagawa toma tong himale nini nematode tongo bacteria will tong nematode will bacteria will tong omorok belai khana phantok kheto o naidi phantok bangman naidi ko iko naidi phantok bangmani omorok phantok kheto o belai khana nangwat kasani ni phantok kheto bepangno kabangma thuijak nungnai nong amai ko thui mano boni bagi phanto kai asini sekang no phanto kheto no sudhon khlaina nang tabun jara ta kabangma sudhon khlaina ni jaga tong dolomite bai khlaima bleaching powder bai khlaima no nini trichoderma rok bai khlaima no phia ba phanto kheto ni bagoi nini belai khana ha no susawi tuisana na hano susa nani kok tinto ulo salai nai chung ha bahai ke susa lai nini nematode tamane hin bacteria will tamane hin habi singa bahai ka fungal nang abono bahai ka yoi a fungal na tama bithi bahai ka ri nai bacteria will na bahai ke bithi ri nai nematode na bo bithi ri nai oma hairok kok salai nai inga chung bas ka na singlai ma tonglai nai khajan ta khusang जों बसकांगा कक सानानि बागै हाइन नों बाय मालाय लायफिनाय खाजान ताखौ मालाय आसिन सकां कक नारेकनाय
Kisapan script khlaya ani video na naine chesta khlaile jate khajen takhok tai bisi kok kabang salia osok sawanya tini ani oroni bes ka malai ni kok narok mani video oron mathai rika hambai.